Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 10 tarík Októbor mac 2025, cúkkurbaror hóborot mazé onora beggúnoré estekbal gorá zar. Iyó añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhí ókkolóre. Terrorist Mog bagi AA r bekanuni bábe kobza ar lutfat gorá Rohingyar górbari ar duan zaga sombotti ókkolóre Mondu cóorot. Turki ar South Korear sorkaror modot Bangladecót asé dé Rohingya refuji ókkolóre. Bangladecór sorkaror gereftar Nilat mazé gór bára loiyóre tákedde Rohingya ókkolóre. Amerikar Washington DC White House ottún elan, Israel ar Hamasor razir bot loraire bondó goríbar. Hóboror kúlasa, Mondu cóorot mazé zekkán niki Rohingyar nicána ar historical zekkán niki dhoóñr Joma Mosjid asé, e mosjid enanor 190 añctokora foijjonto ni mosjid enanor sairó dhákor zaga ókkol zennín accíl, e zaga enninot mazé duan ókkol baníyore héndila ar gór ókkol baníyore héndila e mosjid enanot mazé e duan ar gór ókkol zennín asé, e ninottún teks loiyóre, thiañ ókkol loiyóre héndila mosjidot mazé, mosjidoré solaiyóre zaibállai e thiañ ennín mosjidot mazé tulíyore dito de. E thiañ ennín terrorist Mog bagi AA ye 2025 Októboror 5 taríkka Mondu cóorot ze uggúa niki 15 zoinna komiti uggúa bainné, e komiti íbar torfóttun e Joma Mosjid or sairó dhákottún ze duan oddoni ar gór ókkol bára diyé de asé, éntun bútottún 44gán foijjonto ni duan ar gór ókkol bára diyé de, enninor thiañ ókkol héndila terrorist Mog bagi AA re de féla foribó buli hoiyóre oddoni héndila ar 11wán duanor ze thiañ tulé thiañ ennin mosjidot mazé di faribó buli hoiyóre e komiti íbar torfóttun fúnai diyóre giyé. Hás goríyore terrorist Mog bagi AA ye Mondu cóorot mazé Rohingya ókkolor zaga sombotti duan héndila gór ókkol zennín asé ennin hár emmikká héndila bekkúnottún héndila teks ókkol loiyóre ónor fúañti fúañti héndila mosjidor zekkán niki hók asé, e inottún oddoni terrorist Mog bagi AA ye teksor thiañ ennin loi félar buli hoiyóre Mondu cóorottún Rohingya ekzone hoiyóre aiccé. Bangladecót mazé accíl de Turkir Deputy Foreign Minister Birkes Inci íbar cómo zennán accíl Bangladecót mazé as a Deputy Foreign Minister hísafe íbar cómo fúrai giyé de enanor zoriya íbar bodolat mazé abar Turkittún Hakan Fidanoré noya goríyore diyóre giyé de e íbar fúañti Bangladecór Ministry of Foreign Affairs or zimmadar Touhid Hossain loiyóre Foreign Office Consultation, FOC buli hoiyóre ze uggúa niki mocora goríyore giyé, e mocora íbat mazé dini decór taalukatore mozbutor sáte goríyore zaibállai cóco dórire bicí mozbutor sáte goríyore zaibállai mocora goríyore giyé de íbat mazé hás goríyore Turkir sorkaror torfóttun Bangladecót mazé asára diyé de ar Bangladecót mazé asé de over 1 miliyonor uore Rohingya refuji ókkolore yar age yó zendila Turkir sorkaror torfóttun lattát modot goríyore aiccé, héndila muúntuno lattát mazé modot goríyore zaibo buli hoiyóre aiccé. Héndila South Korear sorkaror torfóttun hás goríyore Bangladecót mazé asé de Rohingya refuji ókkol, héndila Ministry of Agriculture, Food and Rural Affairs, MAFRA, South Korea, e íbar torfóttun oddoni ar Director General MAFRA International Cooperation Brunei, Deputy Regional Director UNWFP r Héndilla South Korear sorkar só Rohingya refugee lai buliyóre 20,000 metric ton soil loiyóre héndilla WFP re modot goríyóre giyé buli hoiyóre Counselor at the Embassy of Bangladesh in Seoul or zimmadar Mastor Tarazul Islamor torfóttun hoiyóre giyé. Bangladecor Rapid Action Battalion, RAB 15 torfóttun Palongkhali oddúni ar Nila eriyat máde operation uggúa solaiyóre giyé dé, ei ibat máde bekanuni báfe Rohingya ókkol héndilla geramor eriyat zaiyóre gór ókkol bára loiyóre tákedde héndilla manúic ókkol 172 zon foijjontoni manúic ókkolóre gereftar goijjé buli hoiyóre héndilla Bangladecor RAB 15-r torfóttun lekíyóre aiccé. Héndilla ze Rohingya gín niki e geram eriyat máde gór ókkolóre bára loiyóre táker, ítara Rohingya refugee kemfor héndilla kemp 20-r, kemp 18-r, kemp 16, kemp 10, kemp 9 oddúni ar kemp 12-r héndilla aró kemp ókkolóttun e geram eriyat máde zaiyóre héndilla gór ókkol bára loiyóre tákedde yó asé buli hoiyóre lekíyóre aiccé. Amerikar President Donald Trump e Septemboror 30 tarikka Israel ar Folostinor hás goríyóre Gazar máde ze mamala soler, hás goríyóre Middle East ot máde fura cántire aníbolla ze ekkán niki egóiccán corot diyóre giyé, e corot endin loiyóre Israel ar Hamase laraire bondó goríyóre zaibolla uddúni ar hódi ókkolóre bonti goríyóre laikké dé ítarare eri de félaibolla uddúni héndilla Israelor PDF ókkol Gazat máde héndilla bekanuni báfe dohól gorédde héndilla zaga ókkolót máde asé dé Israelor IDF force ókkolóre furafuri báfe tulí félaibolla héndilla furafuri Israel uddúni Hamas e razi robbot ennanot máde razi óiyoré héndilla larair hódi ókkol zetará asé ítarare eri diyoré zaibolla ek nombor fes buli hoiyóre cúru goríyoré zabo buli hoiyóre President Trump or torfóttun hoiyóre giyé. Héndilla aró Gazat máde manúic ókkol hána fina hái no fariyóre duk tokolif fadde ítarar hañsé yó furafuri báfe héndilla bicí deri noóite hána foóñsi fare fán héndilla yó moka ókkol gorí diyoré zaibo buli hoiyóre yó lekíyoré aiccé. Héndilla Folostinor President Abbasor torfóttun Amerikar President Trump ore becá-becí cúkuriya zanaiyóre giyé. Global Rohingya from USA hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúnore Global Rohingya from USA torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.